Ég bara man það ekki. Það bara svo langt síðan. 2006. 12 ári síðan. 1. janúar 1998. Það meira svona samviskunnar vegna fyrir 5 árum síðan. Við byrjuðum í ágúst. Ég byrjaði vegna gríðarlegs þrýstings frá bróður mínum. 2 árum síðan. Já. Í lok árs 2007. Fyrir 30 árum. Ég var í námi og það féll svo mikill pappír til. Og svo er þetta svo lítið mál. Ekkert mál. Mér finnst bara ekkert leiðilegt þetta. Nú komið öllum íbúum í Breiðholti að byrja flokka pappírinn. Pappír er ekki rusl.